Lektion 32 Part 6. In this video, I have discussed 5 German nouns starting with ge with German sentences together with English meanings and translations. In this video, der Satz indicates German sentences. Blue arrow indicates English meanings and translations. The German spelling of English is English. In this video, both English and English are used for proper understanding. Please see the video till end. Number 1. Singular. Die Gurke. English meaning cucumber. Plural. Die Gurken. English meaning cucumbers. Der Satz. German sentence. Ich kaufe die Gurken. Now English. I buy the cucumbers. Conjugation of German verb kaufen. Kaufen, English meaning to buy. Conjugation ich kaufe, du kaufst. Sie kauft. Wir kaufen, ihr kauft, sie kaufen. Here, ich kaufe, English meaning I buy. Number 2. Singular. Der Gurkensalat. English meaning cucumber salad. Plural, die Gurkensalate. Der Satz. German sentence. Wir essen gern Gurkensalate. Now English, we like to eat cucumber salads. Conjugation of German verb essen. Essen, English meaning to eat. Conjugation. Ich esse, du isst, sie isst. Wir essen, ihr esst, sie essen. Here, wir essen gern, English meaning we like to eat. Number 3. Singular. Das Getränk. English meaning drink. Plural, die Getränke. English meaning drinks. Der Satz. German sentence. Frau Banerjee bestellt 2 Getränke. Ein Bier und ein Glas Wasser. Now English. Mrs. Banerjee orders 2 drinks, a beer and a glass of water. Conjugation of German verb bestellen. Bestellen, English meaning to order food in hotel or online booking. Conjugation. Ich bestelle, du bestellst. Sie bestellt. Wir bestellen, ihr bestellt. Sie bestellen. Here, sie bestellt. English, Frau Banerjee bestellt. Mrs. Banerjee orders. Number 4. Singular. Die Gemüsesuppe. English meaning vegetable soup. Plural, die Gemüsesuppen. Der Satz. German sentence. Ich koche gern die Gemüsesuppe. Now English, I like to cook vegetable soup.
Conjugation of German verb kochen. Kochen, English meaning to cook. Conjugation ich koche, du kochst. Er kocht. Wir kochen, ihr kocht, sie, große kochen. Here ich koche gern, English meaning I like to cook. Number 5. Singular. Die Gabel. English meaning fork. Plural. Die Gabeln. English meaning forks. Der Satz. German sentence. Zum Essen brauchen wir Gabeln. Now English, we need forks to eat food. Conjugation of German verb brauchen. Brauchen, English meaning to need. Conjugation. Ich brauche, du brauchst, sie es braucht. Wir brauchen, ihr braucht, sie, sie brauchen. Here, das Essen, English meaning food, German noun. Essen, English meaning to eat, German verb. Wir brauchen, we need. Das ist alles. That's all. Auf Wiedersehen. Thank you.